uutesse asjadesse on alalhoidlikud eestlased, loodusrahvas nagu me oleme, ikka pisukesed trotsi ja eelarvamusega suhtunud. Nii on ühiskonnas kõva kõlapinda tekitanud ka kurikuulus 5G ja IoT. Kuidas sellega siis ikkagi on? Kas uued tehnoloogiad on puhta kurjast või aitavad meil hoopis keskkonnasäästlikumaid lahendusi leida? Ilus ja rahulik varakevadine Tartu. Tarkuse linn aastast 1632. Esimene linn maailmas, kus võeti kasutusele mobiilne parkimine. Tänaseks saab Tartust rääkida mitte ainult kui tarkuse linnast, aga ka targast linnast. Tark Tartu on projekt, mille abil saab linna muuta keskkonna sõbralikumaks ja inimesele mugavamaks. Aastaks 2030 soovib ülikoolilinn vähendada oma süsinikuheidet tervelt 40% võrra ja aastaks 2050 olla täiesti kliimaneutraalne. Me püüame alati nii-öelda käsi käes käia ikka tehnoloogia arenguga, et kui jälle uudsed tehnoloogiad on, mis tuleksid linnakodanikule kasuks, mis oleks meie enda sisemise efektiivsuse seisukohalt olulised, et neid ikkagi rakendada, et see on meie selline esmane nagu eesmärk ja soov olnud. Targa linna üks väga oluline komponent on just keskkonnasääst ja kui me vaatame siin ümberringi, et näiteks biogaasi bussid on ja mis siin taamal paistavad, et kõik Tartu linnaliini bussid tänasel päeval sõidavad biogaasiga, mis on toodetud siin samas Ilmatsalu biogaasijaamas. Kohalik gaas. Just nimelt kohalik rohegaas, mis loob töökohti koha peal, on üleüldse energiajulgeoleku seisukohalt oluline. Siin vaatame, kohe on meil rattaringlus, mis on järgmine hea näide sellisest säästlikust liikumisest, aga samas ka jagamismajandusest, mis tegelikult on tänasel päeval ju samamoodi üks selline väga uudne majandusmudel ja millega järjest rohkem me siin teenuseid ju Eestis ka märkame. No aga siin mitte ainult need jalgrattad on ju tegelikult, kui nad töötavad ühendatud just kui ka nutiseadmesse, eks ole? Täpselt nii, jah. Et tegelikult see ratta tarkus seisnebki tema ajus ja see aju on see, mis suhtleb kõige ümbritsevaga. Ehk tegelikult ka see, et kus kohas ratas on, milliseid marsruute ratas läbib, et see info on tegelikult tänasel päeval kõik ju meile väga oluline. IoT ehk Internet of Things ehk tarkad asjade internet on väljend, mida me siit sealt ikka ja jälle kuuleme, aga võib-olla lõpuni ei teadvusta. Targad asjad aitavad luua nutikat linna. Suur osa kaasaegse linnaruumi elementidest, aga ka meie endi kodutehnikast on juba väga targad. See tähendab seda, et seadmed on ühendatud interneti, nad koguvad ja edastavad andmeid ja seeläbi on meil võimalus oma elu mugavamaks teha. Näiteks Tark Linn Tartu kogus mobiilioperaatorite abil kokku inimeste liikumisandmed ja muutis neid analüüsides efektiivsemaks kogu linna bussivõrgustiku. Tegelikult see oli päris suur töö. Oma vahel öelda selle üldse, kui sa lähed liinivõrku, mis on inimeste jaoks nii igapäevane asi, lähed muutma, siis selleks peab ikka parasjagu julgust ka olema. Ja põhjendatud peavad otsused olema. Mis on oluline alati rõhutada on, et kõik need andmed on anonüümsed tõepoolest, et meie jaoks ei ole oluline teada, milline inimene kust kuhu liigub, vaid et inimene liikus kuskilt kuhugi, et see on meie jaoks oluline info. Nagu sa ütlesid, see oli väga julge samm, selline asi üldse ettevõtta ja muuta süsteemi, mis on ju seni toiminud. Et kas te täna näete kasutegureid ka? Jaa, et kuna me seekord lähtusime puhtalt sellest, et mitte see, et kuidas on inimesed harjunud bussi kasutama, vaid kuidas inimesed tegelikult linnas liiguvad, siis see andis meile selle suure pildi, et kuidas võiks ka tegelikult bussiliinivõrk olla üles ehitatud. Ehk nendes piirkondades, kus inimesed rohkem liiguvad, need ühendused, mis on inimeste jaoks olulisemad, et need oleks ka bussidega paremini kaetud. Masti põhiselt on võimalik ikkagi lokaliseerida, kuidas inimeste massiivid liiguvad nii-öelda siis ruumis. Ja selles mõttes seal ei vaadata juba nii-öelda üksik kasutajat eraldi, vaid pigem vaadatakse nii-öelda inimeste hulka massi, kuidas nad liiguvad. Et me päris nii-öelda ei pinpointinud, et inimesed liiguvad punktist A punkti B ja nüüd siis nii-öelda trackime seda tagant. No, Telia ja Tark Tartu, mis seos nende kahe vahel on? Telia on üheks koostööpartneriks Tartule selle kogu projekti vältel, mis on juba praeguseks kestnud umbes enam kui 5 aastat. Ja just nagu tehnoloogia mõistes on Telia aidanud lahenduse kaardistamisest, realiseerimiseni ja nüüd praegu üleval hoidmiseni välja. Räägime selle tavatarbijale nähtamatu suure ja elumuut mõjutava projekti ülesehituse korra läbi. Kuidas see kõik algab ja mis need etapid on? Millal mida tehakse? Algab sellest, et mis on see probleem, mida lahendada püütakse, eks ju? No Tartu soovib ennast teha inimese sõbralikumaks. Jah, see on ütleme võib-olla pikk visioon, kuhu lõpuks siis välja jõutakse. Selleks, et me saaksime seda nüüd siis kõnetada, seda probleemi, peab selle nii-öelda just tükkideks nagu laiali siis jaotama.
selles mõttes, et olenevalt nüüd sellest probleemist, mida tahetakse nii-öelda siis konkreetsemalt lahendada, et kui meil on pikk visioon teada, kuhu me tahame välja jõuda, parandada nii-öelda inimeste siis elu ja seda keskkonda, siis lõpuks me peame vaatama seda väikest tükki ka, et nagu sa mainisid nii-öelda inimeste anonimiseeritud nii-öelda liikumine siis ruumis, mis teoorias peaks siis parandama kas bussiliiklust või siis nii-öelda sellised ehitustöid. Nüüd me võime võtta ka sarnase nii-öelda järgmise näite. Ehk kui näiteks, kui saastatud näiteks on kesklinna või üldse linnaruumi nii-öelda, paneme tänavatele vastavad sensorid püsti, mis hakkavad näiteks CO2 nii-öelda siis seda taset mõõtma ja mõne aja pärast me saame teha järeldusi, et kas on siis kehvasti või ei ole. Ning sarnaselt võib rakendada ka näiteks müraga ja üldse inimeste liikumistega ja prügiga on ka täiesti sama sarnaselt võimalik lahendada, et kui prügikastid varustada siis vastava sensoorika ja seadmetega, mis just mõõdaksid näiteks, kui tihti prügikast saab täis, saaks optimeerida nii-öelda prügikoristust, saaks uurida välja, et äkki mõnes kohas on vaja üldse nii-öelda neid prügikaste suurendada. Ja nii visioongi, et sa määrad ära selle pika visiooni, siis sa vaatad selle tükkideks ja hakkad lahendama. Targad lahendused, olgu selleks reaalajas muutuvad bussitablood, pesumasin, mis saadab sulle sõnumi oma töö lõpetamisest või elektritõuksid, mida mugavus kohas võtta ja jätta, toodavad meeletult andmeid ja neid on ühenduses olemiseks vaja kuskil hoida ja salvestada. Nagu optimeeriti Tartu vanad bussiliinid, lükkab 4G võrgu eest kaasaegse mobiiltehnoloogia põlvkond 5G. See, kui palju energiat kulub siis ühe piti liigutamiseks ühest punktist teise, on oluliselt efektiivsem, kui see oli 4G puhul. Siin näitane võib tuua, et näiteks kui 4G puhul 1 kilovatt-tunni energiaga sai alla laadida umbes 300 niisugust HD kvaliteedis videot, siis 5G puhul selle sama energiamahuga saab juba 5000 ja ultra HD videot alla laadida. Nii et sellest vaatest tegelikult ta kasutab nagu vähem energiat. Aga kui me räägime sellest jällegi, et kui me neid vanu tehnoloogiad alt ära ei sulge ja me muud kui uusi tehnoloogiad peale toome, siis loomulikult üldine kogu energiatarve kasvab. No eks iga uue mobiili põlvkonnaga on tegelikult samasugused küsimused ikkagi tarbijatel tekinud, et kas see ikka on ohutu ja kas ta on kuidagi teistsugune tehnoloogia. Peab tegelikult tõdema, et on üsna sarnane tehnoloogia. Kui me räägime ka nendest sagedusvahemikest, mida kasutatakse siis kas 4G puhul või 6-5G puhul, siis nad on üsna nagu seal samas sarnases suurusjärgus. Küll aga on 5G oluliselt edasi arendus siis 4G tehnoloogiast ja seal saab kasutada ka ülikõrgeid sagedusvahemike. Ja lisaks loob ta sellise platformi igasuguse tööstus automatiseerimise, äriprotsesside automatiseerimise jaoks. Ta võimaldab siis seda nagu asjade interneti levikut oluliselt hoogustada ja kiirendada. Selle valguses ongi hea küsida, et mis nüüd juhtub 3 ja 4G-ga? Jaa, no eks maailmas enamus mobiilioperaatoreid mõtleb selle peale, et ka neid vanemaid tehnoloogiaid vaikselt sulgema hakata, sellepärast, et ega siis ei ole otstarbekas ka neid sagedusressurssi nende vanade tehnoloogiate tarbeks kasutada, vaid pigem juba kasutada seda siis kõige uuema ja kõige efektiivsema energiakasutusemates tehnoloogia tarbeks. Et see 5G tegelikult ei ole ju mitte midagi muud kui võimaldav tehnoloogia. See loob selle alusplatformi, et meil on üle õhu väga hea andmeside ühendus, üle terve maa. Ja see siis võimaldab omakorda hästi palju neid erinevaid tarku asju, sensoreid, hästi vähe energiat tarbivaid, hästi kaua vastupidavaid sensoreid kasutusele võtta. 5G-d, mille Telia ja mullu esimesena Eestis kättesaadavaks tegi, saab hetkel tarbida vaid paarikümnes kohas üle riigi 4G sagedustel. Alles mõned aastad tagasi rookis Eesti 4G leviala loomisel Euroopa esirinnas. 5G võrkudega meil hetkel seda edulugu laulda ei ole. Meist on ees nii Põhjamaad kui isegi Hispaania, muust maailmast rääkimata. Millega te kõige rohkem olete rinda pistnud? Hetkel kõige rohkem sageduslubadega, et riik meile vajalikult sagedusload välja annaks ja et me saaksime veel suurema hooga seda 5G võrku siin Eestis arendada. Aga selle aasta jooksul juba on meil plaanis seda mitmeid kordi kasvatada. Aga kindlasti, nagu juba mainisin, et riigi sageduslubade auctionit ootame põnevusega. Kuidas inimesed kõik need uuendused vastu on võtnud? Jah, et eks nende uuenduste puhul on alati niimoodi, et neid tuleb alati selgitada ja sõltub nüüd ka konkreetsest inimesest. See nii-öelda kasutama harjumine võib ka võtta erinevalt aega. Ehk siis kindlasti mitte kõik tartlased täna kõiki lahendusi ei kasuta ja samamoodi ei saagi eeldada, et kunagi hakkaks kõiki kasutama.
aga me püüame hoida neid nii mugavana, kui see vähegi võimalik on. Et kui me räägime siin näiteks asjade internetist või me räägime ka 5G-st, siis minu hinnangul peavad need lahendused olema pigem nähtamatud, et inimesed ei peagi neid nagu märkama. Et väga paljud asjad peavad sündima niimoodi, et inimene üldse ei teadvustagi endale, et see nüüd oli 5G või et see oli nüüd nagu mingisugune asjade internet. IoT, on ju. Et tegelikult enamus asju peaks toimima nii-öelda nähtamatult. Need süsteemid peavad kõik oma vahel suhtlema, nii et inimene sellest arugi ei saa ja ei peagi aru saama. Et tähtis on, et inimesel oleks linnakeskkond mugavam, et linn ise saaks efektiivsemalt toimetada, et need on need nüansid, mis tegelikult on olulised. Kas lisaks Targale ja Tartule on Telia veel mingisuguste selliste põnevate asjadega seotud siin, mis Eestis aset leiavad? Jaa, ma aimasin, et sa midagi sellist küsid. Võin küsida. Tegelikult on küll, aga ma ei tahaks neist hetkel veel loomulikult rääkida. Et konkurentid vaatavad telekat ja... Pigem mitte sellepärast, et konkurentide mõistes võiks öelda, et vastupidi, et kui sellistele lahendustele on konkurents, järelikult on ka turg. Aga lahenduste mõistes on küll paar projekti nii-öelda ahjus ja lihtsalt võin mainida seda, et nii suure või nii keeruka lahenduse realiseerimisele ei pea just ilmtingimata avaliku sektoriga olema tegu, vaid saab ka erasektoris rakendada mõne suurema ettevõtte näol.